Yes, mandisibulisele mphulaphula wami ekhaya uyabuliswa lo ngudalixolo kawowo umandondendonde limpungela zikaXhosa. Yaqhubeka kudala ukwenza inkqubo ethi ubusazina. Ndivusa yona ke ngoku balandeli bam ndivusa yona ke inkqubo ethi ubusazina. Zawuqala phi na kanene? Ndikhwela inkunzi efene mani. Ayiphali yeha. Ixesha lindityile. Xa ndijonga imizuzu endinayo mihlanu kuphela. Funeke ndiyithethe yonke le nto ndifuna ukuyithetha kule mizuzu mihlanu. Ubusazina mphulaphula wam. Into yokokuba oonoteksi abaningi abavotelanga abangena epalamente mininzi imisebenzi emihle abayenzayo. Koko njena kuba ayipapashwa imisebenzi emihle abayenzayo. Ize kuphela kuthi mhlabalwayo ibe kukhona intatheli zibalandelelayo. Mandenze umzekelo olula. Ukuba utyalwa imali ngumntu uziye police station kuzathiwa ya small claims court. Small claims court unikwa ileta eziyawuthatha inyanga noba zintandathu kanti zideziyela kunyaka. Nixoxa ngemali encinci mase mhlawumbi le mali yi-2000. Kodwa if uye konoteksi uya namhlanje udityana nalo mntu utyala imali namhlanje kubekelwana idate namhlanje uyazi uba uphela kwenyanga imali yakho uyayifumana iphelele okanye uyayifumana ngolo hlobo wena benivene ngalo. Kodwa into endizama uyibonakalisa yinto yokokuba waya konoteksi usengxakini, ingxaki yakho yasombululeka ngokukhawuleza. Ukuba ukhuthuzwe ngumntu omaziyo iselfoni, ngenza umzekelo, waya konoteksi izawubuya loo selfoni ngokukhawuleza. Kodwa uba uye epolice station kuzathiwa yiza nereceipt uphela ungayifumani iselfoni yakho kuba icase abafuna uyivula kubakho receipt. Uyayibona le nto ndiyithethayo? So ndizama ukuthi oonoteksi zininzi izinto ezintle abazenzayo ezenzela uluntu ezingapapashwayo. Ize kuthi mhlabalwayo ibe kukhona ke ngoku upapashwa umlo wabo. Ndiyarhalela boonoteksi ke izinto enizenzayo nisebenzele into yokokuba mazaziwe khona ukuze xa niphinde nifuna uvotelwa abantu bakubone ukubaluleka kokuvotelwa kwenu. Mandidlule mntanam. Ubusazina mphulaphula wam ekhaya into yokokuba umnumzana uPhumzile Mnci ongumphathi emhlobo wenene wathi kum ndingudal'uxolo uyakubona ukungalungi nokungalungisi kukaDr Nokuzola Mndende xa esenza iinkqubo zakhe emhlobo wenene, kodwa kuba kungekho mntu okhalazayo naye uphela ethula. Hey! Ubusazina mphulaphula wam into yokokuba into eyabangela into yokokuba mna ndinguhoho ndibe nengxaki nomnumzana uLoyiso Nxevu kumhla ndamva esithi kumhlobo wenene kwinkqubo kaDr Nokuzola Mndende esithi ukuba uyaya ecaweni uze utye umthendeleko uphinde xa kusenziwa isiko ushwame ulikhwange. Ikhona na indoda endala kangangaye enokuthuka isizwe ithi abantu bangamakhwange? Uyalazi ikhwange yintoni? Ligama enosetyenziswa yindoda leyo ibhekise esizweni kuba umhlobo wenene nayo community radio station yi-radio station yesizwe siphela. Isizwe simamele indoda ethi abantu ngamakhwange. Ubusazina mphulaphula wam ekhaya into yokokuba umnumzana uLoyiso Nxevu ekuseni ngomgqibelo ungena kwinkqubo kaDr Nokuzola Mndende agxeke abantu abakholwayo ngokwenkolo yobuKrestu. Emini kwangomgqibelo njalo angene kugudla sele kowuta kwiBhayibhile, kanti phakathi evekini uzawungena kwinkqubo kaCasey ekowuta kwiBhayibhile. Wow! Ubusazina mphulaphula wam ekhaya into yokokuba umnumzana uLoyiso Nxevu ungena kwinkqubo kaDr Nokuzola Mndende bavane kwelokokuba abekho abaprofeti kwinkolo kaNtu, kodwa kwayena mnumzana uLoyiso Nxevu awudibana nabantu be-Revelation phantsi komprofeti uRadebe. Uyabakhuthaza athi intle le nto niyenzayo qinani. Yho! Hey! Ubusazina mphulaphula wam ekhaya into yokokuba uDr Nokuzola Mndende nomnumzana uLoyiso Nxevu bakhe benza inkqubo emhlobo wenene eyayikhuthaza ukuthwala bechaza into yokokuba xa unechanti uliphatha kanjani, xa unethambo lehlengezi uliphatha kanjani ukuze lingawunqunqumzi. Isayinkolo leyo kuthiwa dal'uxolo urongo. Hey! Uyakwazi na xa ushumayela inkolo uthe ebantwini uThixo uyasindisa wawugqiba uphinde ujike kwawena uthi amathambo amahlengezi alungile.
xa kanti intwalo yiyo elungileyo sisakholelwa for ntoni kuThixo? Ndithule, mandidlule. Kanti ke xa ndiyivala nje le ndawo, uDr Mndende kwakunye nomnumzana uLoyiso Nqevu bayiphindaphindeka yimiliyoni into yokokuba bona bathuma izinyanya zabo kuCamata, kuMdali, kumfihlakalo, ngambiza ke ngendlela ombiza ngayo, bathi bathuma izinyanya. Thina ke sithi sikholelwa kuMdali ngendlela okhokho bethu ababekholelwa ngayo, sithetha noMdali ngendlela okhokho bethu ababethetha naye ngayo. Olu hlobo izinyanya zethu zazisenza ngalo nathi senza lona. Oko kuthetha ukuthi silinganisa izinyanya zethu, asithumi izinyanya zethu kuMdali. Ngenxa yexesha endinalo ukwenza le nkqubo andizukuthetha kakhulu, kodwa ndisacela umngeni. Lo mba wenkolo kantu udinga ukuhlalelwa phantsi, uxoxwe ngendlela eza kuthi yenze into yokokuba kude kwazeke into yokokuba eneneni yintoni inkolo kantu. Abantu abaninzi bayibhidanisa le nkolo ngokuyidibanisa namasiko, kanti inkolo yindlela onxulumana ngayo noMdali. Amasiko wona awenzeli inkolo, yinto yakokwenu oyenzela ikhaya lakho. Ubunguvambane wenza amasiko wakwavambane, akananto yokwenza nenkolo. Yiloo nto umntu ezawuthi nobungumKrestu awugoduka afike enza isiko lakho kwabo. Yiloo nto nebangela uba ndibe nengxaki nomnumzana uLoyiso Nqevu xa izawudibanisa ukutyiwa komthendeleko wasecaweni kwakunye nokushwama kwakokwenu kwesiduko sakho. Hey, xa ndiyivala le ndima kaDr Nokuzela Mndende nomnumzana uLoyiso Nqevu, ubusazina mphulaphuli wam ekhaya into yokokuba lo gama uDr Nokuzela Mndende esasaza embokweni esithi yena akananto emdibanisa nenkolo yobuKrestu. Ii-producers zakhe ibingamaKrestu. Iproducer yokuqala yayingumfundisi uNciwa oproduce uDr Nokuzela Mndende into engaphaya kwe-10 years. Kwazolandela umfundisi uLoyiso Jonga, naye waproducer kwa uDr Nokuzela Mndende into engaphaya kwe-5 years. Embokweni uthi akananto imdibanisa nobuKrestu. Emva kwakhe kume iiproducer ezingamaKrestu zimbonisa uba makenze ntoni. Wow, hey, mandithule ndiyakuthanda ukuthetha. Ubusazina mphulaphuli wam ekhaya into yokokuba esiXhoseni ubonwa njengesibhanqa, njengenkunzi yesibhanqa. Umfana othi xa kuziswe intombi kuye athi yena ebengayedwanga abe ngolo hlobo yindlela azama ukhanyela ngayo. Kuye kuthiwe ke sibhanqa ndini esiqhela ukuncediswa. Yiya kwaba bantu bebekuncedisa ke ucele baphinde bakuncedise nalapha ekuhlawuleni kuba kucacile uba wena ukwazi ukumela nto, uyancediswa. Akutsho mna kuthiwa amaXhosa mani. Xa ndibaleka ubusazina mphulaphuli wam ekhaya into yokokuba umnumzana uPhumzile Mnci ongumphathi emhlobo wenene walikhupha lacola kum, wathi mfokawowo lo gama usamane uthetha ngathi kwiCD zakho libala uba umculo wakho uyawuzudlalwe kumhlobo wenene. Ndiyabulela mfoka Mnci, noba ungangadlalwa tata wam, noba ungangadlalwa kulungile. Ubusazina kaloku mphulaphuli wam ekhaya into yokokuba eyona nto ebulele inkqubo yenkolo kantu ingakumbi kumhlobo wenene yinto yokokuba uDr Nokuzela Mndende uvele inkolo wayisondeza kakhulu kumagqirha, wadlala iingoma zamagqirha, waphilisa amagqirha. Yaphela le nkqubo ngoku inkqubo yakhe kunye namagqirha. Yho, hey, abanye abantu abakholelwa kule nkolo ngendlela engafaniyo naleyo uDr Nokuzela Mndende nomnumzana uLoyiso Nqevu bakholelwa kuyo, abalinikwa ithuba nomculo wabo awudlalwa. Oh, sekude engqinibeni. Ubusazina mphulaphuli wam ekhaya into yokokuba umnumzana uSabambixane, umfi uSabambixane, wayeke wakulo ukholo lwemveli ehamba kwakunye nomprofeti uZinceba Mhambi, lo nam ndandihamba kunye naye. Kodwa kumngcwabo kaSabambixane ayizange ikhankanywe nokukhankanywa into yokokuba le ndoda yayikwinkolo kantu. Matholonyonga ndekudlelana Camagu, makube njalo. Dimkile.